Nous mourrons éloignés, et ce sera déjà beaucoup, si je pose ma joue dans ta paume, au jour de l'an, et si dans la mienne tu contemples la trace d'une autre migration. De l'âme, nous savons bien un peu. Elle boira, peut-être, au bassin, des nuits creuses, sans pas, ou reposera sous d'aériennes plantations, germées parmi les pierres. Ô Seigneur et frères, mais de nous, sur une seule chasse de cristal, des peuples studieux écriront, peut-être, dans mille hivers. Aucun lieu n'unissait ses morts dans la nécropole déserte. Elle est restée là-bas, chaude, la vie, l'air couleur de mes yeux, le temps que brûlait au fond de chaque vent, des mains vivantes, me cherchant. Restée là-bas la caresse que je ne trouve plus, qu'entre deux sommeils, en miettes, mon infinie sagesse. Et toi, parole, qui changeait le sang en larmes. Je n'emporte pas même avec moi un visage, passé déjà dans un autre visage, comme sphère dans le vin et consumé dans les brûlants silences. Seul je reviens, là-bas entre deux sommeils, je vois l'olivier, rose sur les jarres pleines d'eau et de lune, du long hiver. Je reviens vers toi qui gèle dans ma légère tunique de feu. Pieuse comme la branche ployée par tant de neige, joyeuse comme un bûcher sur des collines d'oubli, sur des lames acérées, en blanche tunique d'ortie, je t'apprendrai, mon âme, ce pas d'adieu. L'air de jour en jour s'épaissit autour de toi, de jour en jour consume mes paupières. L'univers s'est couvert le visage, des ombres me disent, c'est l'hiver. Toi dans le vierge espace où se bercent de nonchalantes îles, moi dans la terreur des lilas, dans une flambée de tourterelles, sur la douce, familière route de la folie. S'entassent chanvres, olives, marchés et années, je ne baisse pas les yeux. Minuit viendra, le premier cri du silence, la très longue retombée du faisan entre ses ailes. Octobre, fleur de mon péril, printemps chaviré dans les fleuves. Parfois la mort même est indifférente, l'érable a interrompu son vol, les feux s'obscurcissent. Parfois m'assaille la terreur d'exister, rayonnante comme l'astère rouge. Tout est déjà connu, la marée est prévue, pourtant tous en ténèbres et s'éclairent d'un frais désespoir, d'une merveilleuse fermeté. La lumière entre deux pluies, sur la pointe de fleuve qui me transperce entre corps et âme, est une lumière de nuit, la nuit que je ne verrai pas, claire dans les forêts. Hélas, le tigre absence, ô mes aimés, a tout dévoré de ce visage retourné vers vous. Seule la bouche pure, encore, vous prie de prier encore pour que le tigre absence, ô mes aimés, ne dévore la bouche et la prière.